No, chciałbym opowiedzieć o historii z UFO, jaka się przydarzyła na lotnisku fabrycznym w Mielcu i mnie osobiście dotyczyła jako pilota, ponieważ w finale tej historii na samolocie odrzutowym typu Iskra ścigałem to UFO. No więc może o Mielcu. Mielec, lotnisko fabryczne, powstał zakład przed II wojną światową. Po II wojnie światowej produkcja lotnicza była kontynuowana. W sumie w zakładzie pracowało ponad 20 000 pracowników plus 2000 inżynierów, technologów w ośrodku badawczo-rozwojowym. No bo lata 70., 80. charakteryzowały się dużą produkcją seryjną. To był jeden z większych zakładów lotniczych w Europie wtedy, WSK PZL Mielec. Pracowałem w tym zakładzie jako fabryczny pilot doświadczalny, oblatujący samoloty, które schodziły z taśmy seryjne typu Iskra, typu AN-2, M15 później i inne, M18. No i historia dotyczy pewnego popołudnia. Jest lipiec 1984 rok, 13 lipiec, ładna pogoda. Ja od kilku dni zajmuję się oblatywaniem samolotu TS-11 Iskra. Wykonałem parę dni wcześniej lot tak zwany programowy na 10 000 metrów, gdzie sprawdzaliśmy całe systemy hermetyzacji i inne. No po takim oblocie pierwszym zawsze jest sporo usterek, różnych problemów technicznych, co jest rzeczą normalną. Po wylądowaniu robi się sprawozdanie dla mechaników na piśmie. Mechanicy te usterki usuwają i wykonuje się kolejny lot po jakimś czasie na sprawdzenie usunięcia tych usterek. W tym dniu, 13 lipca, przyjechałem po obiedzie, po południu z domu na lotnisko, żeby wykonać trzeci z kolei lot na Iskrze w ramach oblotu. Po prostu należało sprawdzić wtedy, pamiętam, korkociągi, zachowanie iskry w korkociągach od 2 i 4 zwitki w lewo i w prawo oraz inne techniczne usterki, które występowały na samolocie. Po przyjeździe na lotnisko wysiadłem z samochodu i zauważyłem, że wszyscy pracownicy startu, jak byli na zewnątrz, mechanicy, i kierowcy i inni, patrzą w górę, w niebo, w jeden punkt. Stanąłem i zauważyłem, że nad lotniskiem stoi srebrzysta kula. Można powiedzieć komentarze, balon, nie balon, ale taki srebrzysty, aż ten odblask tego srebrzystego to aż w oczy raziło, można powiedzieć. Bo to słońce ładnie świeciło, chmurek było niewiele. A więc komentarze, balon, na pewno balon, ale ja tak mówię, panowie, jeżeli balon, to balon by poleciał z wiatrem, a wiatr jest taki 20 km na godzinę dmucha, no to by poleciał z wiatrem. A on stoi jak przyszpilowany, prawda, ten balon. No, ponieważ musiałem się zgłosić telefonicznie na wieży do kierownika lotów, żeby uzgodnić szczegóły tego lotu. Lot miał być wykonywany do 5000 metrów w jakiejś tam strefie, prawda, i miałem te korkociągi sprawdzać przede wszystkim, to był główny cel tego zadania. Dzwonię do kierownika lotów na wieżę, odbiera pan Kazimierz Lubertowicz. Mówi: Henryk, dobrze, że jesteś, czekamy na ciebie od pewnego czasu, wszyscy tutaj na lotnisku, bo nad lotniskiem jest dziwna kula, jakiś dziwny obiekt, nie wiemy co to jest, a ponieważ masz wykonać lot na Iskrze, no to prosimy cię bardzo, że po wykonaniu zadania, żebyś podleciał, jeżeli to dalej będzie nad lotniskiem, i sprawdzić, co to za kula stoi nad tym, co to za obiekt w ogóle jest nad tym lotniskiem. A ja pytam się, a radarzyści z Sandomierza widzą ten obiekt? On mówi, to jest dziwne, bo radarzyści z Sandomierza tego obiektu nie widzą na swoich radarach. A Sandomierz to było takie centrum radarowe, wojskowe, gdzie mieli radary wysokiej klasy, prawda? I oni wszystko nam pomagali w lataniu tymi swoimi radarami w różnych sytuacjach. Także mieliśmy na bieżąco kontakt z nimi radiowy. No i byłem zaskoczony tym, że oni, mając tak wysokiej klasy radary, nie widzą tego obiektu.
I Lubertowicz mówi do mnie tak, ten kierownik lotów. Słuchaj, również radarzyści z tak zwanej kontroli obszaru w lotnictwie komunikacyjnym, bo cała Polska jest podzielona na korytarze lotnicze, którymi latają samoloty na pewnych wysokościach, separacja i tak dalej. I tam służbę nad bezpieczeństwem lotu w tych korytarzach pełni kontrola obszaru tak zwana. Radarzyści z kontroli obszaru i oni również na radarach swoich nie widzą tego obiektu. Ale na wszelki wypadek przekierowali ruch samolotów na innych korytarzach. Także korytarz, bo jeszcze nie powiedziałem, że Mielec, nad Mielcem było centrum akurat w środku korytarza międzynarodowego lotniczego, to było lotnisko Mielec. Szerokość korytarza lotniczego to jest około 15 km i my standardowo mieliśmy zgodę taką, że nie trzeba było uzgadniać z służbami kontroli obszaru loty do wysokości 2450, czyli do poziomu 8.0. Jeżeli chcieliśmy lecieć wyżej, to już wchodziliśmy wtedy w korytarz i ten lot musiał być uzgodniony z tą służbą, czy tam jakieś samoloty akurat nie przelatują, prawda, żeby kolizji nie było. I dalej Kazio Lubertowicz komentuje, mówi, słuchaj, najdziwniejsze jest to, mówi on do mnie, że ten obiekt był w Rzeszowie. W Rzeszowie zamknęli lotnisko. Jak on się zatrzymał najpierw nad miastem, zaczęły się telefony na wieżę mieszkańców Rzeszowa, że jakiś dziwny obiekt stoi. Później ten obiekt się przesunął nad lotnisko i też się zatrzymał i stał ponad pół godziny nad lotniskiem, a ponieważ to jest czynne lotnisko komunikacyjne i tam różny ruch, dosyć spory ruch lotniczy się odbywa, więc oni automatycznie od razu zawiesili lotnisko, wyłączyli z ruchu. I kierownik lotów lotniska w Rzeszowie też był zdziwiony i cała obsługa, co to jest za obiekt, bo to nie balon, a stoi w miejscu, prawda? Mało tego, się przesuwa pod wiatr również. I komentując dalej to, co mówi mi Kazio Lubertowicz przed tym lotem, bo uzgadniam to telefonicznie z nim wcześniej, mówi, słuchaj, ten obiekt lecąc pod wiatr, bo wiatr jest zachodni, lecąc pod wiatr przyleciał do Mielca. No i my też nie wiemy, obserwujemy to przy pomocy takiego telemetru, to jest taka specjalna lorneta o dużym powiększeniu, która jest na takim stojaku na wieży, na zewnątrz i służy do obserwacji stanów podwozia tam samolotów, które lądują, no bo różne sytuacje się zdarzają w próbach. I oni przez tą lornetę o tym dużym powiększeniu też ten obiekt obserwują, z wieży naszej. I mówią, Henryk, oceniamy to, że ta wysokość, gdzieś on jest na wysokości około 2500 metrów. Ja mówię, w porządku, jak się da, to podlecę i zobaczę, co to jest. Dostałem zgodę do strefy numer tzw. 4, czyli to jest między Rzeszowem a Nową Dębą. Taki mamy długą strefę, kilkadziesiąt kilometrów, gdzie tam właśnie na samolotach odrzutowych wykonujemy różne próby. Pamiętam rozmowę z kierownikiem lotu, mówi, po wystartowaniu ma zgodę w 4 do wysokości 5000 metrów. Uważaj, Dęba pracuje. Co oznacza Dęba pracuje? To jest poligon Dęba, a Stalowa Wola, która produkuje różne działa i różne armaty i tak dalej, w odległości od tej Dęby znajduje się około 30 paru kilometrów. I oni przestrzeliwują te działa. Strzelają z Nowej Dęby pociskami, które lecą parabolą i eksplodują na tym poligonie. Także moment nieuwagi pilota, który się może znaleźć tam wśród tych pocisków latających. Także trzeba było zawsze uważać na to. Ale i się obserwowało właśnie te wybuchy na ziemi. I ten obiekt, który stał nad punktem, również obserwował wybuchy, które były na poligonie, bo Dęba pracowała. No więc wystartowałem, polecieliśmy tak, we dwóch, ponieważ na obloty latali z nami tak zwani obserwatorzy. Byli to pracownicy kontroli technicznej, ostatecznej kontroli technicznej na Wydziale Startu, którzy mieli upoważnienie od dyrekcji do wykonywania lotów doświadczalnych z nami na różnych typach samolotów w załogach wieloosobowych. Oni nie posiadali licencji, ale mieli badania, mieli wszelkie profity związane z lataniem, prawda, dodatki jakieś i płace za te godziny, które latają z nami, próba w locie. Byli odpowiednio przeszkoleni w systemach ratowniczych. Byli to z reguły starsi panowie, którzy mieli dużą wiedzę techniczną. Czasami się przydawała. A zadaniem to było wypełnianie różnych tabel w czasie lotu parametrami, które pilot podawał. Ponieważ były różne próby robione, zwłaszcza silnikowe i tak dalej,
to z tych przyrządów należało szybko dyktować. On tę tabelę wypełniał w czasie lotu, a po locie robiło się sprawozdanie z tych notatek, które właśnie przywiózł obserwator. No bo pilot nie mógł tego robić, bo miał obydwie ręce zajęte, prawda, pilotażem i tak dalej, sterowaniem samolotu. I leciał ze mną pan Henryk Lubera, taki starszy, miły, sympatyczny pan, który dużo z nami latał w samolotach odrzutowych właśnie jako obserwator. Miał wtedy powyżej 55 lat, a ja byłem takim młodym chłopakiem, 36 lat miałem, byłem pilotem doświadczonym. Wystartowaliśmy do tej strefy numer 4, tak, poligon pracuje, tam te wybuchy widać, staram się nie podchodzić za blisko. 5000 metrów, sprawdziłem iskry na okoliczność korkociągów, no wszystko jest w porządku, te problemy, które były, już nie istnieją. Pozostałe usterki również mechanicy usunęli, czyli można powiedzieć, że samolot jest sprawny do przekazania odbiorcy. A odbiorcą to oczywiście wojska lotnicze. Czyli po locie wypełnił odpowiednie dokumenty, że samolot nadaje się do eksploatacji i tak dalej, i tak dalej. To się dokumentację całą z samolotem przekazuje do wojska. Kiedy to zadaniśmy wykonali, zgłosiłem przez radio na wieży, że skończyłem zadanie i czy mogę podejść do lotniska i czy ten obiekt dalej stoi. Tak, obiekt dalej stoi, ma zgodę na podejście do punktu. Ja mówię, to jeszcze sprawdzę łączność z Sandomierzem, z radarzystą. Zawołałem Sandomierz, on się odezwał, tak, widzi mnie na radarze, ale tego obiektu nie widzi dalej. No to z prędkością 500 na godzinę, na wysokości około 2000 metrów, lecimy w kierunku lotniska, to jest kilka minut zaledwie. No i dolatując do lotniska widzę, że tą kulę, która stoi na tak 500 metrów wyżej, na takich 2500 metrów, my byliśmy 500 metrów niżej. No i z prędkością, jak mówię, 500 na godzinę się zbliżam do nich, lekko przechodzę na wznoszenie, bo miałem zamiar przejść w odległości kilku metrów obok tej kuli, zobaczyć, co to jest faktycznie, z bliska bardzo. No zbliżamy się, podchodzimy, kiedy podeszliśmy gdzieś tak na kilkaset metrów, może 500 metrów, bo ta kula ruszyła. Nie? I się zaczyna dostosowywać do naszej prędkości, 500 na godzinę. Pozwoliła nam podejść na odległość około 100 metrów. Bliżej nie mogliśmy do niej podejść i zaczęła nabierać wysokość, powoli nabierać wysokość. No to zacząłem z tą kulą również nabierać wysokość, cały czas starając się dojść jak najbliżej jej, ale się nie pozwalała, więc utrzymując ten dystans 100 metrów, no, idziemy w górę. Oczywiście komentujemy między sobą, znaczy między obserwatorem, a on, Henryk do mnie, też imiennik, jak ja, Henryk Lubera, Henryk Bronowicki, więc upewniamy się, że to, co widzimy, bo zjawisko jest niesamowite. Kula w średnicy około ponad 25 metrów, czyli 2 razy większa od iskry, można powiedzieć. Bardzo srebrzysta, jakby wypolerowane srebro, odbijające promienie słoneczne, aż w oczy raziła. I dziwne było to, że ona się obracała, tak powoli się kręciła wokół pionowej osi. Według nas, pionowa oś, i ona się wokół tej osi kręciła. Natomiast pod spodem, na dole tej kuli, była tak jakby ciemniejsza plama, tak, znaczy ta konstrukcja była ciemniejsza, tam nie było tego srebra, o, tak bym powiedział. Jakby inny materiał tam był zastosowany. No i ja za w górę cały czas, kiedy minęło się 5000 metrów. Aha, jeszcze nie powiedziałem o takiej rzeczy, że polecieliśmy bez masek tlenowych, ponieważ jak powiedziałem wcześniej, parę dni wcześniej sprawdziłem hermetyzację kabiny do 10 000 metrów, było wszystko dobrze, więc na taki lot typu do 5000 metrów to nie braliśmy maski tlenowej, bo nie potrzeba. W kabinie ciśnienie hermetyczne to jest dużo mniejsza wysokość jeszcze, tam 1500 metrów tylko jest w tej sytuacji. No to po co maskę brać i czysty tlen nie jest zbyt zdrowy dla organizmu, jak wiemy. Byliśmy bez masek tlenowych. Kiedy minęliśmy 5000 metrów i dalej kontynuujemy to wznoszenie, no wtedy pamiętam, dałem komendę koledze starszemu, żebyśmy wyjęli węże, do których się podłącza maski tlenowe. Odkręciliśmy czysty tlen i wąż, przystawiwszy tak pod usta,
dynamicznie ten tlen czysty szedł i mogliśmy w ten sposób oddychać z czystym tlenem. Kiedy minęliśmy 7500 metrów i dalej nie pozwala ten obiekt podejść do siebie, wówczas doszedłem do wniosku, że dalsze takie wznoszenie nie ma sensu, bo zaczyna być niebezpieczne dla zdrowia naszego. To już jednak może zjawisko niedotlenia wystąpić i tak dalej. Zgłosiłem przez radio, że przerywam zadanie i schodzę do lądowania. Kierownik lotu mówi tak, widzimy Ciebie cały czas, możesz schodzić. No i przewróciłem samolot na plecy i zacząłem nurkować pionowo do ziemi. I po chwili słyszę w słuchawkach głos kierownika lotów. Słuchaj, ten obiekt z powrotem podąża za Tobą. No więc zapytałem się raz Sandomierz, radarzysta, czy widzi mnie, czy widzi ten obiekt, który za mną podąża. Mnie widzi na radarze, obiektu nie widzi. No więc wszedłem w krąg, wylądowałem. A w czasie kowania kierownik lotu do mnie mówi: słuchaj, ten obiekt zatrzymał się i stoi w tym samym miejscu, co na początku. Zakowałem na stojankę, czyli miejsce postojowe. Wyszedłem z samolotu, żeśmy zaczęli obserwować i zastanawiać się, co to naprawdę jest. Zjawisko było niesamowite dla nas. Przecież jestem pilotem, byłem doświadczalnym. Tysiące lotów wykonane na różnych typach samolotów. Różne zjawiska w dzień i w nocy się obserwowało, ale to było dla mnie niezrozumiałe. Tym bardziej, że to był obiekt sterowany przez kogoś, tam jakieś istoty na pewno. No, staliśmy tak kilkanaście minut, dyskutując nad tym z mechanikami, z tymi tam ludźmi, którzy obserwowali to, kiedy w pewnym momencie ta srebrzysta kula ruszyła i zaczęła się przesuwać w kierunku pod wiatr. Jak mówię, wiatr był zachodni, a ona w kierunku południowo-zachodnim zaczęła się przesuwać w kierunku na Kraków, Sandomierz. Przepraszam, na Kraków, Tarnów. Ten kierunek miała. No i do tej pory nie mogę określić, co to było. Prawda? I na wiele pytań jako inżynier lotniczy nie potrafię dać odpowiedzi. Mimo że mnie to tak trochę zastanawia poważnie. Natomiast później w prasie lokalnej i w prasie ogólnopolskiej, w dziennikach zwłaszcza, ukazały się artykuły na ten temat, komentarze, różni świadkowie się wypowiadali, prawda? Także to jest, jakby nazwijmy to, udokumentowane, to całe zjawisko, nawet dosyć szczegółowo bym powiedział. Szkoda tylko, że nie miałem żadnego aparatu, żeby to sfotografować. W książce jest trochę więcej na ten temat napisałem, ponieważ tam te komentarze tych świadków różnych, to artykuły zamieściłem z tych gazet, tygodników, które się ukazywały. Tak, to było na tyle.